Sala befir texîr bû. Taban her sal vî hînî gele befir li vêrê tat. Menteqa me yo berniyas e befirê. Befir û borana bes van sala befir kêm tên û ev sala jî ev çile destpêka çileyê hetanî ke ne befir ne boran nehatine. Ev e befir û êkê ye têtin. Ew jî ne gelek e. Îhtîmal e 10 15 santîmek bin zêdetir nîne. Ew qaeya qaeyê gundî ye. Yani gela bavan darûbarê ma yani êşî kujît, kirmît kujît. Bi avê jî bo ma baş a. Aqwarê ma avê ma xweş bi cihê têt. Vîca heke heke befir nehêt yani em neşên av danê bikin van qesîla. Eva xir van qesîla bîn xweş bi cihê têt avê ma. Rastî wextê befir jî tê şer piçe kêm bin, dengê top û teyara û evana kêm bîtin, hereket nîne. Piçe em bêhna xwe deng ji dengê Dengê sîlahê û dengê top û teyara û vana biçe baştir e.